Data wa twese wo mwijuru, Mana mushobora byose, Mana wuzuye ubuntu n'imbabazi, Mana wisakaje igitinyiro n'icyubahiro. Uri Imana ugira neza muri byose, uri Imana igororoka mu mpande zose. Uravuga bikaba, urateka bigakomera, na uhanye nawe nta usa nawe. Nasengeye umwene data agiye kumva ijambo ryawe. Reka rimwubake kandi rimukomeze. Ko rimusanze ntaba ariko rimusiga, ariko rizana impinduka mu buzima bwe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Turabaramukije mwese bakunzi b'ikiganiro, haracyariho ivyisigiro, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe, mwarahizagiwe cyane gose. Turafize ikigwa twatangiye gifise teme ivuga ngo menya uburyo 12 wo kwitwaramwo ukagera ku vyasezeranywe. Menya uburyo 12 wo kwitwaramwo ukagera ku vyasezeranywe. Iki ni igice ca 11. Mana iguhezagire ko arabanye nacu kuva mu gice ca mbere kugera muri kino gice cha 11. Turagushimira wowe dukurikirana uri muri groupe ya WhatsApp, turagushimira usangiza abandi ano audio zino nyigisho, turagushimira nawe dukurikirana ku rubuga rwa YouTube, turagushimira umaze gukanda sabone cyangwa subscribe, ndetse nawe ushiraho like igihe wakurikiranye video yacu y'inyigisho. Turagushimira nawe uparataja ku bandi bantu kugira ngo bashikirwe na zino nyigisho. Imana yo mwijuru ibiguhere umugisha. Nje mbashikiriza ikiganiro haracyari ivyizigiro, ni Apotre Ndwa Kristo Glory Shine. Imana ibahezagire cyane gose. Turakomeje rero menya uburyo 12 wo kwitwaramwo ukagera ku vyasezeranywe. Birivuga ngo mwisi muri n'amarushwa ngariko muhumure naranesheje. Amarushwa arahari, ibibazo birahari, intambara zirahari, ibitubabaza ntibizobura. Yesu yavuze ngo ibigeragezo ntibizobura, ariko haragowe ubizana. Ngo ni byiza ko yoboherwa urusyo ku mutwe maze agateregwa mu kiyaga cyaka umuriro n'amazuku. Iwo ni Satani uzana ibigeragezo, kandi ku mperuka birivuga kazofatwa akaboherwa urusyo maze hehe, maze kubitugu, maze akabohwa imyaka 1000. Inyuma zare kugwa, singombye kwinjira mu vyahise Yohana, ariko inyuma iyo myaka 1000 nyene hari indi myaka 1000 azore kugwa, ariko inyuma iyo myaka 1000 nayo azoca yongera gufatwa ateregwe mu muriro waka, ndetse n'abamukurikiye bose. Imana idutabare cyane. Gusa ndashimira Imana ko mubazaja mu muriro, wowe nanje ko tutarimo. Vuga ati amen, kubera ko twamenye umwami wacu Yesu Kristo. Ikinure cya 7 nico ngomba kuvuga kuri uyu munsi. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice ni 12 umurongo waho 26. Havuga ngo nihagira uwunkorera nankurikire, kandi aho nzoba ndi umukozi wanje niho azoba. Nihagira uwunkorera data azamuha icyubahiro. Imana ihabwa icyubahiro. Birivuze ngo nihagira uwunkorera nankurikire, ngo kandi aho umukozi wanje azabari, ngo niho nanje zabandi. Imana ihabwa icyubahiro. Aho umukozi wiwe azabari, ngo niho nawe azabari. Ngo kandi uzamukorera, ngo data azagirane, ngo data azamuha icyubahiro. Hari icyubahiro kiri mu gukorera Imana. Hari icyubahiro, hari ubwiza, hari ukugirirwa neza, biri mu kugirane, biri mu gukorera Imana. Nshuti yanje, ntuhagarike gukorera Imana ngo kubera ibibazo uri kurahura navyo. Hari abantu bahura n'ibibazo no gukorera Imana bagahita babiheba. Hari abantu bahura n'intambara no gukorera Imana bagahita babihagarika. Ariko mu bihe byose uri kuracamwo, ntuhagarike gukorera Imana, ntuhagarike gukurikira umwami wacu Yesu Kristo. Imana ihabwa icyubahiro. Bibiri ivuga ngo iki mu butumwa bw'isuko bwanditswe na Luka, ibice byaho 9, titre yaho yo ku murongo 23 ivuga ngo ugukurikira Yesu mu nzira y'umusaraba. Gukurikira Yesu bene data ntabwo ari nukumukurikira mu nzira y'umusaraba. Inzira y'umusaraba ni inzira y'ibibazo, ni inzira y'amarushwa. Noneho muri teme yacu ivuga ngo menya uburyo 12 wo kwitwaramwo muri ayo marushwa uri kuracamwo, cye muri ibyo biri kuracamwo, kugira ngo bashe kugera ku masezerano y'ivyo Imana yasezeranye, y'ivyo Imana yateguye kubwo buzima bwawe. Yamwe dusanga ko Imana ifise imigambi myiza kuri twe, kandi gifise ibintu yateguye kuva kera kugira ngo twebwe tubashe kubigenderamo, kugira ngo ivyo bintu Imana yadutegure kuva kera kugira ngo tubashe
kubibamo. Imana ihabwe icubahiro. Ariko rero inzira rero ya karindwi ukwiriye gucamwo, cyari ikintu cya karindwi wakora kugira ngo bashe kugera ku vy'Imana yasezeranye, no gukorera Imana. Vuga ati gukorera Imana. Gukorera Imana rero ntabwo bibera mu ishengero gusa, mu kuvuga ubutumwa, mu gusengera abantu, ndetse canke mu gukora protokole canke isuku mu itorero, cyo gutanga amafaranga gusa mu ishengero. Ivyo ni ibikorwa byiza byo kwagura ubwami bw'Imana, ni ibikorwa byiza. Ariko kandi gukorera Imana, Imana baranayikorera mu kazi ka buri munsi. Muri kajya kazi ka buri munsi burya urumenye kuri umukozi w'Imana. Abasirikare nabo ni abakozi b'Imana, abatoza kori nabo ni abakozi b'Imana. Mu gihe batoza ikori ryashinzwe, mu gihe batiba bene gihugu batarenzaho canke ngo bibe abene gihugu, nabo bariko bakora igikorwa c'Imana. Wowe udandaza mu botike, udandaza ibintu ukoresheje umunzani, igihe umunzani wawe wawukwije utawuziritse nk'abandi, ko hari abantu bazirika imizane yabo kugira ngo bapimire abantu ibintu bikeya, ariko ku munzani bigaragara ko babahaye byinshi, ariko ugasanga imizane yabo yaraziritswe. Birivuga ngo umunzane utuzuye ni igisesema ku Mana. Imana iranka umunzane utuzuye. Nimba uri mu kazi ukorera umuntu runaka, birivuga ngo nimukorere abantu nk'abakorera abantu, ariko mubakorere nk'abakorera Data wo mu ijuru. Bwa bundi gukora akazi, nimba Bibiri dusaba ko dukwiye gukorera ababosi bacu nk'abakorera Data wo mu ijuru, ngo kandi tububashe duhinda gashitsi, ngo nitubakorere neza uko baduhagarikiye, ariko tubakorere neza baba bari hejuru yacu baba batari hejuru yacu. Ari abakozi benshi bakora neza iyo bosi wabo ari hajya ari hejuru yabo, ariko iyo atabahagarariye baca batakazi, bagaca biryamira bagakora ivy'iwabo. Abo bakozi ntabwo arabizigirwa, bariko bica igikorwa c'Imana, bariko bica umurimo w'Imana, kandi nyuma ya buno buzima nta mpera bazabona z'ibikorwa bariko bakora. Ufiriye kumwizigirwa mu kazi kose wagiyemo, kubaha abashefu b'akazi, maze ugakora ivyo witezweho ko ukora. Kubera gukuzana muri ako kazi nuko bari bakeneye impinduka, bakuzanye kugira ngo ukore ivyo bintu maze babashe kuguha umushahara wawe. Nutakora neza birivuga ngo ntuzakwemerwa, ariko nukora neza uzakwemerwa. Imana ishimwe. Satani impamvu asa n'ibibazo ni kugira ngo duhagarike gukorera Imana, duhagarike kuvugira Imana. Paulo mu bibazo byose yanyuzemo, mu ntambara zose yaciyemo, mu busho bwinshi, mu gukubitwa amabuye, gutegwa amabuye, gukubitwa inkoni, birivuga ngo byose Paulo yaciyemo, ngo yashize imbere ubutumwa bwiza, yashize imbere ubutumwa bwiza. Muri byo byose yari ko aracamo, ikintu yashize imbere ni ubutumwa bwiza. Muri izo ntambara zose Paulo yari karacamo, ikintu yasize imbere ni ubutumwa bwiza. Mwani majambo yasize imbere igikorwa c'Imana. Muri byo byose uri kurabamwo, nagomba ushimbere igikorwa c'Imana. Uyagarika gukorera Imana ngo kubera bakuvuze, ngo barakuvuze muri korale, ngo barakuvuze mu gisenzi, ngo pasiteri yakurebye nabi, ngo yaragukankamiye, ngo yarakuvuze nabi. Ntabwo wahamagawe na pasiteri, ni wahamagawe n'abajya basenzi, ni wahamagawe n'abajya mukorana ibikorwa, ni wahamagawe n'umugabo wawe n'umugore wawe. Korera Imana utarebye inshuti yawe. Birivuga ngo dukorera Imana nk'abantu bazapfa ejo. Ejo ntabwo ari iwacu, ejo nahi Imana. Inshuti yanjye ivyo urose uno munsi nivyo vyiwawe, ivyo kurya wariye nivyo vyiwawe, ibikiri muri stoke si vyiwawe, impuzu zawe nizo wambaye, ishuka yawe niyo nyene wifutse, icumba cawe, inzu yawe niyo nyene ubayemwo. Ndagomba kubabwira kuko aho vyiri atariho birara. Umuntu arashobora kuzindura kenye. Umuntu niyo mpamvu birivuga ngo kurira korari umuntu nijoro, mu gatondo impundu zikavuga, mu gatondo impundu zivuze kuri umwe, ubundi menya ko yazindukiye mu maborogo, yazindukiye mu marira. Wibuke ko igihe Moridekayi anezerejwe nuko ariko aratambagizwa ku ndogoba, Hamani nawe yarababajwe nuko Moridekayi atamanitse ku giti, kandi vyarangiye wamanitse igiti ari wakimanitsweho. Umunezero wawe umenye, nunezererwa umenye ko ari undi muntu ari mu mubabaro. Ntuzorero ufata uwo munezero nk'ikintu gisanzwe ngo ukoreshe ngo mu kubabaza abandi. Menya neza ko Imana yakugiriye ubuntu mu bantu benshi bariko barababara, mu bantu benshi batagira inzu, mu bantu benshi batagira akazi, wowe Imana yaguhaye akazi. Rero ako kazi ufise nikagutere kwibona ku bandi, ko kumva gusumba abandi. Ahubwo wubahe abantu bose. Kwa uvyiriwe si wo birara, no musi
munsi we wibutswe, ejo n'abandi bazibukwa. Imana iguha umugisha. Gukorera Imana ntabwo ari iby'abantu bamwe, ariko gukorera Imana ni vya bose. Gukorera Imana hanze y'itorero ni byiza, ariko kandi ibikorwa bikomeye nibibera mu nzu y'Imana. Ivuga butumwa nico gikorwa ca mbere Imana yaduhamagariye gukora. Yesu abwira intumwa, mugende mubahindure kuba abigishwa. Tumaze guhinduka tukaba abigishwa, igikorwa natwe duhita duhabwa ku kanya nico guhindura abandi kuba abigishwa. Mbega kuva ukijijwe umaze guhindura bangahe? Kuva wakwakira agakiza ni bangahe bamaze guhinduka kubera wewe? Cyanye umaze kugusha abantu batari bake. Hari umuntu kuva akizwa amaze kugusha abantu batabarika. Hari abantu benshi basuye inyuma kubera wewe. Hari abantu benshi bahevye ivy'Imana kubera wewe. Barya abantu Imana izaba kubaza, my friend. Imana yakugize umunyu kugira ngo uryoshe ubuzima bw'abandi bantu. Yakugize umuco kugira ngo umurikire abandi bantu, ariko ntiyakugize umuco kugira ngo ugire wimurikire wewe ubwawe. Imana idutabare cyane. Ni bande bazokwirata agakiza kawe? Hari abantu bavuga ngo naka uzi ukuntu yadufashije, kuba narakijijwe, kuba narihanye ni kubera naka, kuba ngeze aho ngeze ni kubera naka, kuba nduwo ndiwe ni kubera naka. Ni bande bari kubarirata agakiza kawe? Ni bande bahindutse kubera agakiza kawe? Hari abantu bashima bavuga ngo nukuri Imana ihabwe icyubahiro ko naka yakijije. Uzi ukuntu yantesa, uzi ukuntu yankubita, uzi ukuntu yamerera nabi, ariko Imana ishimwe ubu yarakijijwe. Ni bande bazirata agakiza kawe? Hari abantu bakijijwe babandanya ubuzima bw'ubupagani, babandanya baboregwa, babandanya basambana, biba, bica, batukana. Ubwo si ubuzima bwawe shuti yanjye. Warakijijwe, ba icyitegerezo ku bandi bantu, ba akarorero ku bandi bantu. Imana idutabare cyane. Korera Imana uciye bugufi, nk'uko Pawulo avuga ngo nkorera Imana ndira ngo kandi ciye bugufi. Korera Imana pana kuyikorera mu buryarya, kubera Imana ireba mu mutima. Hari abantu bakorera Imana kubera ibintu bayitezeho gusa, badakorera Imana kubera bayikunda. Imana ishaka abantu bayikorera kubera bayikunda, apana bayikorera kubera ibintu bayitezeho. Kubera abantu bayikorera kubera ibintu bayitezeho, iyo batabibonye bahita bava ku Mana. Ariko abantu bakorera Imana kubera bayikunda, babona ivyo bintu batabibona, bo babandanya bagirana, bo babandanya bakorera Imana. Imana iguha umugisha shuti yanje. Imana ikugirire neza, Imana ikuzamure, Imana iguhindurira amateka y'ubuzima bwawe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya. Masutarabadegi bakaya. Hari abantu benshi bataye ibikorwa by'Imana, hari abantu benshi bataye umurimo w'Imana. Imbere y'Imana ntacyo uzireguza, nta kintu na kimwe uzireguza imbere y'Imana. Hari abantu benshi bahivye gukorera Imana bitwaje ubukene. Hari abantu benshi bahivye gukorera Imana bitwaje kubura impuzu zo kwambara, ariko Yesu yambaye impuzu imwe, Yohana yambaye impuzu imwe, Eliya yambaye impuzu imwe, ariko yakoreye Imana, yakoreye Imana muri ivyo bihe. Lazaro yakoreye Imana mu bukene bwiwe, akajya udukorotse tuva ku meza, ntiyitotombeye Imana, ntiyahevye Imana, yabandanije akorera Imana. Muri iyo nzara yawe korera Imana, muri ubwo bukene bwawe korera Imana. Niyizi impamvu ubwo bukene yemeye ko buza ku buzima bwawe, ariko muri ivyo bihe nyene korera Imana, senga Imana, ubaha Imana mu bihe byose uri kurabamo. Ubaha Imana, garagaza Imana harya ahantu uri. Garagaza ubuzima bw'Imana harya ahantu uri. Twebwe turafise indamukanyo muri famille Coforge ivuga ngo abaho ubuzima bw'Imana, undi umuntu akishura ngo ubwo buzima bw'Imana tubugaragaze mu mahanga yose. Hari ubuzima bw'Imana twahawe biciye muri Kristo, ubwo buzima twabuhaye kugira ngo tubugaragaze mu mahanga yose. Imana iragomba ko wama, Imana iragomba kumurikira amahanga. Igikorwa gikomeye twahamagariwe nico guhindura abandi kuba bigishwa ba Yesu, ntabwo ari cyo gusubiza abandi inyuma, ntabwo ari cyo kwikorera ibyacu. Ndashaka kubwira abakristo, umenye neza Imana iguhaye akazi, iguhaye ku kazi kugira ngo aho hantu ugiye gukorera uzabwira ubutumwa barya abantu muzaba muri ko mukorana, kandi Imana iguhaye ku kazi kugira ngo woroherwe mu buzima bwawe, maze uyikorere worohewe, kandi iguhaye ku kazi kugira ngo uronke ibyo gutunga, ari byo gutungisha abandi n'ibyo gufashisha abandi bantu. Imana iguhaye ku kazi kugira ngo amafaranga uzavana muri ako kazi azakoreshwe mu kwagura ubwami bw'Imana. Birivuga ngo mwisi ntabwo ari wacu, ariko abakristo muharanira kubaka amazi 1000 mutazabamwo, muharanira kubaka ibintu
mutazigera mubamwo, mutazigera muva hano kw'isi mubikosomye, ariko vyari vyiza ko mufasha abandi bantu, mugirira neza abandi bantu. Birivuga ngo dufise ivyo kurya n'ivyo twambara naho tuba, ivyo biba bitubumvye. Abashaka kurondera byinshi birenze bagwa mu mitego ya wa mugwanizi, bagakora ivyaha, ivyo bikabashira kure y'Imana. Shuti yanje uri kuranyuva, korera Imana muri ivyo bihe byose, korera Imana ntiwitwaze ikintu na kimwe, kuko ntacu uzireguza imbere y'Imana. Senga Imana muri ivyo bihe, korera Imana muri ivyo bihe. Sinzi igikorwa Imana yaguhaye gukora, sinzi ingabirire muri wewe, ariko urayizi, urazi igikorwa wahamagariwe gukora, urazi umusozi wahamagariwe kubaho. Birivuga ngo nzahagarara shibamye nkenguze ndabicari bumbwire kuvyerekeye amaganya yanyu. Nzahagarara ku musozi wo gushibamako, uwo musozi n'amasengesho, uwo musozi ni ishengero. Hari abakristo mutagira n'itorero mubarizwamwo, mwabaye ba mayibobo kubera wakomerekeye mu ishengero rimwe, waciye uzinukwa n'ivyo gusenga. Siko bimeze. Senga Imana, umenye ko ata muntu yaguhamagaye, ari Imana yaguhamagaye. Imana iguhezagire cyane. Urifuza kubana yusengerwa, ufise umutwaro, ufise inzozi warose zirakuzazanira, urashaka gushigikira kino gikorwa kivuga butumwa, twakure kuri no nimero +257 65 339. Mwarahezagiwe muri umugisha w'amahanga menshi.